Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj nrog nej tham pem saum huab cua nawb. Kuv yuav tuaj tham kuv txoj me kev ntsuag, txoj me kev lw siab. Niam ua ib lub me neej es cas niam yug los ua neeg es txoj me hmoov phem phem, txoj me hmoov tsis zoo es niam xav zoo li luag tej los niam zoo tsis tau. Txoj me hmoov phem, txoj hmoov tsis zoo li luag teb luag chaw, niam yug los ua ib tug me neeg hmoov phem xwb es yuav muab txoj me kev tu siab piav kom tag rau hauv no seb fab lwm tiam es puas tau txais txoj koob txoj hmoov zoo es puas tau los ua ib tug neeg zoo es ho los thawj thiab ua neeg los ua dab tsi los kav liam es seb puas tau txais ib lo lus zoo, puas tau txais ib txoj me kev zoo coj los ua neej rau hauv lub ntiaj teb no nawb ib tsoom me phooj ywg. Nej leej twg hnov kuv txoj me kev ntsuag, nej hlub thiab no ho sau ntawv tuaj txhawb thiab os ib tsoom me phooj ywg. Puag thaum lub sij hawm es kuv twb yeej loj tsawm tsawv es yeej txawj mus ua teb lawm es kuv ob tug me niam hluas tseem yau ces tus me hlob yeej saib taus tus yau, ob tug me yeej paub paub tab lawm ces kuv niam tshiab thiab kuv txiv lawv mus pw tom teb lawm ces kuv lawv qab mus ces peb pw tom tsev no ces kuv txiv thiab kuv niam tshiab lawv yeej coj lawv tus me tub nrog lawv mus ces peb cov me viv ncaus pw tom tsev no xwb ces no peb mus dob nroj nplej ces mus txog tom teb ces txawm mus dob dob nroj nplej ib ntsis ces kuv txiv thiaj, thaum kuv yuav mus tom tsev no ces kuv ob tug me niam hluas hais rau kuv tias koj mus ib ntsis seb kuv txiv puas tua laib noog os. Kuv txiv tua laib no koj nqa ib tug noog los rau wb na. Kuv tias nyob twg kuv mus ib chim kuv txiv tua tau no kuv mam li nqa los rau neb mog, txhob mus txhob puab, nyob twg hauv tsev xwb, txhob puab qaib npua los tsev ib chim kuv los na. Ces ob tug me yeej mloog mloog lus ces nyob twj ywm hauv tsev ces tus me hlob ces yeej txawj txawj mus zov npua lawm na ces kuv thiaj li mus ces mus txog ces kuv txiv txawm mus tua tau ib tug, tua tau ob tug noog los thiab. Kuv txiv mus thov tau ob lub plawv, cov plawv kav theej daj uas plawv kav theej iab, peb pheej hu plawv kav theej nab no. Yog peb cov Hmoob ib txwm no nyob tid lawv yeej paub ces nej yeej paub tias plawv kav theej nab yog cas. Ces mus thov tau ob lub plawv kav theej ntawd los thiab ces dob dob nplej ib ntsis ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias me nkauj no, koj mus muab ob tug noog tod dob es muab plho coj mus tseev tsuag los ua, muab ib tug coj los ua su peb noj, tseg ob tug, tseg ib tug es ib chim nqa mus rau koj ob tug me niam hluas. Ces kuv zoo siab ces kuv thiaj li los txog ces kuv xav zoj tias no ib ntsis kuv yuav tau nqa ib tug mus rau kuv ob tug me yau tom tsev ces kuv los muab dob tsuag tsuag ces muab coj mus plho tsuag tsuag ces kuv coj mus tseev kiag nram hav dej, nqa kiag dej los txog ntua ces kuv niam thiaj li los txog ces kuv niam tias koj kav tsij mus dob nroj nplej es kuv mam li ua zaub, koj tsis txawj ua zaub. Ces kuv mus dob nplej lawm ces mus dob nroj nplej lawm ces cas kuv mus ntev tsis hnov kuv txiv hu kuv ces kuv twb mus ntev ntev tsawv lawm ces kuv txiv mam li hu kuv tias me nkauj no los noj mov koj yuav mus tsev os, tsam ib ntsis tsaus ntuj os. Ces kuv los txog ces kuv niam tshiab lawv twb noj mov tag tshuav kuv txiv thiab kuv niam tshiab tus me tub ces lawv twb muab nim no nqaij noog ua noj tag ces tshuav ib nyuag qhov kua ces kuv los noj ces kuv tias txiv, es neb puas tseg ib tug me noog rau kuv nqa rau nkawd? Ces kuv txiv tias tsawg tsawg tsis txaus me nkauj no kav liam os. Ces kuv xyuas ces tshuav ib nyuag qhov kua xwb ces kuv cia li muab ntses mov rau kuv noj ces kuv tsis hais dab tsi ces kuv niam tshiab tawm plaws lawm ces muab ob lub taub hau noog rau kuv tus me nus, kuv niam tshiab tus me tub ntawd noj noj ces kuv txiv cia li cev tes los plhws plhws kuv taub hau tias kav tsij noj tsuag, Nim no mus de kiag ob peb lub txiv qhiav pem thiab de ib qho zaub npua, koj mus tsev tsam tsaus ntuj ob tug me nyuam tos tos koj. Kuv tias ua li ces kuv cia li, kuv txiv cia plhws plhws kuv taub hau ces kuv cia li los de zaub npua tsuag tsuag ces kuv khawb kiag tau ob ntiv qhiav thiab de ib tsuag cov txiv qhiav ces kuv cia li los tsev xwb. Kuv los txog ces kuv ob tug me niam hluas hais rau kuv tias, es hnub no koj mus kuv txiv tua tsis laib noog los? Kuv hais tias, hnub no kuv txiv tsis khoom mus tua noog os mog, kuv txiv raws raws ua teb, kuv txiv twb tsis khoom mus tua noog. Ces wb tsis laib dab tsi noj li. Kuv tias tsis laib kav liam mog, kuv twb de laib cov txiv qhiav thiab kuv rho laib qhiav, kaum qhiav mos mos no, kuv mam muab rau neb noj xwb os mog. Ua li, muab los rau wb coj mus tso. Kuv tias, yus niam lub me ncauj tsis hais lub me siab, niam hlub hlub yus ob tug me niam hluas. Nkawd niam coj kaum qhiav mus hais kiag dej coj mus tsaug zuj tsuag, nqa los tias los koj ua mov peb noj. Tias ua li os. Niam ua kiag tau mov es muab ntsev rau nkawd ntsws, muab cov txiv qhiav los ci tshuaj coj los tuav kua txob rau kuv ob tug me niam hluas noj. Kuv niam los kua muag, kuv niam xav tias yog yus niam yug ces ntshe yus niam twb tias txhob noj ces nqa mus rau nkawd, niam tsis yog, luag yeej ua tag. Luag twb tsis hu tias kom yus los noj, es thaum kuv txiv hu kuv ces kuv los txog ces lawv twb noj mov tsau lawm. Lub me neej es ua qhov twg los qhov tsis zoo. Kuv tus me niam tshiab no luag yeej tsis cem yus luaj twg thiab tab sis luag noj tsis hais yam qab yam tsis qab, qhov zoo qhov phem luag yeej tsis tseg rau yus. Luag noj luag yeej tsis hais kom yus los noj li. Luag rau tau luag yeej tsis hu yus tias kom noj li. Tsuas yog kuv txiv nyob ces kuv txiv thiaj tias noj xwb, ho luag ua tau ces luag yeej hais kiag rau luag tus me tub noj xwb. Tom qab no nws tus me nyuam tuag tag lawm ces nws ua tau ces nws noj ces nws hais kiag rau nws noj, ho yog kuv txiv nyob ces ua tau ces rau ntawd ces tsuas hais kuv txiv tias noj mov no rau kuv txiv xwb. Luag yeej tsis cem yus tab sis qhov uas tsis tsim nyog cem ces luag mam cem, tab sis luag ua tau luag yeej tsis hu yus noj. Txoj kev ntsuag tus hlub li cas los muaj tag nrho na. Kuv niam tuag tag lawm ces kuv yeej muaj peb tug niam tshiab. Tus hlub li cas los muaj, tus luag hlub yus li cas, luag hais zoo li cas los yus yeej paub tag nrho. Niam muaj ib tug neeg nyob niam tsis muaj hmoo. Los txog tsev, los ua mov noj tag pw tag kis kaj ntug, pub qaib pub npua tsuam tas rov qab mus. Kuv ob tug me niam hluas rov qab hais rau kuv tias, koj mus seb kuv txiv puas tua laib noog os. Yog kuv txiv tua laib no nqa ib tug los rau wb na. Ua li os, nyob twj ywm es kuv mus kuv txiv tua laib no kuv mam nqa los. Nyob twj ywm na, mloog mloog lus, txhob mus qhov twg no, nyob twj ywm hauv tsev os, muaj muaj nyuj muaj nees tsam ib ntsis nyuj nees los tsuj neb. Ntaus qaib ntaus npua txhob pub los tsev na, tsam qaib los tso quav hauv tsev no, kuv mus ib ntsis kuv mam los. Mus ib chim rov qab los. Cas hnub no koj mus kuv txiv tsis tua laib noog los? Tias tsis laib, kuv txiv tsis khoom os, kuv txiv tsis mus tua noog. Yus niam mus tsawg hnub tom teb es yus ob tug me niam hluas niam nug rawv, es kuv tsis hais rau kuv txiv kiag li. Es muaj ib hnub es kuv hais rau kuv txiv tias, txiv, Kuv ob tug me niam hluas nco nco koj, nkawd nco nco koj, nkawd xav tias koj puas khoom no koj mus tho ib lub plawv, kuv nqa mus tua rau nkawd noj no. Tab sis nkawd hais rau kuv ces nkawd tias kom kuv mus, kuv hais kuv txiv tua ib tug noog rau nkawd. Kuv txiv yeej tua laib los kuv tsis xav hais dab tsi. Ces kuv thiaj hais kom kuv txiv mus tho ib lub plawv, ces kuv txiv thiaj hais rau kuv tias, me nkauj noj ib pliag kuv mam li khiav mus tho. Ces muaj cov niag plawv npoom, plawv kav theej dub ntawd ces noj su tag kuv txiv thiaj khiav mus tho kiag tom ntug teb tau ob peb lub, kuv txiv muab pav kiag. Kuv txiv tias muab tso ua kawm no es koj coj mus ci rau nkawd noj mog. Kuv tias, yus niam los lawm tsev, yus niam quaj quaj taug ke, yus twb tsis hais qhov tseeb rau yus txiv los xyov yus txiv puas paub hais tias yog ob tug me nyuam twb tos tos. Es dob nplej tag kuv txiv nkawd los txog, kuv ob tug niam hluas niam hais tias, txiv, koj mus ntev wb nco nco koj es laus tuaj tom teb, wb tias kom laus tuaj los hais koj, koj tua ib tug noog nqa los rau wb no ne. Kuv txiv tias los tsis hnov laus hais a. Laus tias neb yuav noj plawv xwb no ne. Ces kuv txiv tig los ntsia kuv ces kuv muab kuv ob tug me niam hluas plhws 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 taub hau xwb. Nws ua neeg nyob es txoj hmoo phem, es nws tsis xav hais dab tsi os ib tsoom me phooj ywg. Yus tsis muaj niam, kav liam tsuav yus txiv tau lub chaw nyob es tsis txhob hais thiaj li, sawv daws thiaj li tau lub chaw nyob. Tsam tsis tau lub chaw nyob, tsis tau lub chaw pw, tsis muaj leej twg nyob qhov twg dai txoj sia rau yus txiv xwb. Kav liam tsis txhob hais, txhob tham ib los kiag. Kuv txiv nim ntsia ntsia kuv, muab kuv ob tug me niam hluas plhws plhws taub hau twj ywm xwb es tsis hais ib los ces kuv txiv yeej paub tias zoo li cas. Tej zaum twb tua tau los tsis tua tau ntau, tua tau ib tug ob tug xwb ces luag yeej tsis hais tias tseg ib tug. Thaum es tua tau li peb plaub tug mas kuv txiv tias yuav tseg ib tug no ces thiaj tau xwb. Ho tsis yog li ntawd ces txij ob tug xwb ces luag yeej tsis tseg. Es yus cia li ua twj ywm es yus tsis hais dab tsi. Niam yug los ua neeg nyob rau tiam no es hmoov phem phem li no, es nim no kuv ob tug me niam hluas nim tuag tag. Nim pom ib tug, nim mus tua tau ib tug me nas los nim los los lub me kua muag. Nim mus yuav tau ib tug me noog tom taj laj coj los ci los nim los los lub me kua muag. Es xyoo 2020 es kuv mus nrog kuv tus ntxhais nkawd nyob puag nram teb zov me nyuam es no nyob pem lawv cov niag teb muaj muaj cov niag ntxias zoov los, kuv pheej muab rab niag phom cua mus tua cov niag ntxias zoov es kuv tua tus ntxias zoov poob nthav rau tod kuv mus khaws kiag los. Kuv ob tug me xeeb ntxwv tias, Nkuaj mas, es koj puas noj na? Kuv tias kuv tua los ci neb noj. Wb tsis noj. Kuv tias noj ho, noj qab qab ho. Kuv niam xav zoj txog thaum kuv ob tug me niam hluas luaj li kuv ob tug me xeeb ntxwv es kuv mus zov zov ntawd, nim ntshaw noog es cas kuv mus nyob nrad es kuv tua noog poob es mus khaws rau nkawd, nkawd nqa los kuv tias muab ua nkawd noj es nkawd twb tsis kam noj. Es kuv niam xav txog kuv ob tug me niam hluas mas kuv niam hlub tag ib sim neej os ib tsoom me phooj ywg, cas txoj hmoo niam tsis muaj. Niam tuaj tsis tau rau lub teb chaws no. Tus me hlob niam tuag thaum me lawm ho tus me yau niam nyob tom qab no twb ua neej laus ib nrab ntawd mam tuag lawm los. Es nyob rau lub me teb chaws txom txom nyem es kuv tseem hlub txog niaj hnub niam no. Kuv hais txog thaum twg ces kuv tseem los los kua muag es kuv muab kuv zaj no tham li no es tham thaum twg ces txoj me kev tu siab thiab txoj me kev hlub kuv ob tug me niam hluas, kuv yeej hlub tshaj plaws li no. Kuv yeej tseg tsis tau kuv txoj me kev quaj hauv kuv lub neej li os ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais li no rau nej sawv daws na, es tsam no kuv ob tug me niam hluas tuag tag lawm los tseem nyob nraim hauv kuv lub siab lub ntsws os. Es txawm tias kuv hais kuv tu tu siab los vim yog kuv txoj me kev txom nyem es cas lub neej tiam no txoj hmoo yuav phem tag npaum li no. Es kuv niam tuaj tau rau teb chaws no los niam zoo rau kuv xwb, niam tshuav kuv ob tug me niam hluas es txoj hmoo phem phem, tus me hlob niam tuag lawm, tshuav tus me yau los niam nyob nyob tom qab no hmoov tsis muaj nws ho tuag lawm es niam khuv khuv xim tag ib sim neej. Kuv tus me niam hluas nkauj ntxawm es niam tuag xyoo 2019 es niam tuag lawm tas li no, niam tsis ua npau suav pom yus niam mus tom tej. Niam muaj noj muaj haus yus niam mus niam tsis pom ib tug zoo li li. Niam saib ncig lees ib lub me tsev neeg coob npaum cas los niam tsis muaj ib tug zoo li, yus lub me kua muag niam poob twj ywm xwb os ib tsoom me phooj ywg. Kuv lam muab tham li no, leej twg ho hlub thiab leej twg ho xav tias peb cov me nyuam ntsuag txom txom nyem no los thov pab sau ntawv tuaj txhawb lub zog thiab os ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom saib. Kuv yuav muab kuv lub me neej tu siab es tham kom tag ua ntej uas kuv yuav tsis muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no, es kom ntiaj teb thiaj paub tias peb cov me nyuam ntsuag no yog tsis muaj niam lawm txom nyem siab npaum li cas no na. Ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom saib, es zoo siab thiab ua tsaug rau nej lub sij hawm nej tuaj txhawb txhawb kuv thiab tuaj caum kuv os, es peb mam sib ntsib dua nawb, es nyob zoo nej os.